ค่ะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอนำทุกท่านรับชมการถ่ายทอดสดพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2569 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้ค่ะขณะเดียวกันค่ะทั่วทุกภูมิภาคหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วประเทศนะคะต่างก็การเฝ้ารอให้ถึงเวลาที่จะได้จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยพร้อมเพรียงกันนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมีภาพบรรยากาศสดจากหลายพื้นที่มาให้ได้รับชมด้วยค่ะและในวันนี้นะคะบรรยายภาษาไทยโดยดิฉันปิยณีเทียมอัมพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมภาษาอังกฤษโดยร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธ มยลาภครับ Television Proof Thailand welcomes you to the live telecast of the candle lighting ceremony in celebration of the auspicious occasion of His Majesty the King's birthday anniversary, 28th of July 2026, to be held at Sanam Luang, Ceremonial Ground, Bangkok. For people in Thailand, you can watch this program narrated in English if your television set has a dual language system, or via the website prd.prd.go.th and Facebook NBT World. และในช่วงนี้นะคะขอเชิญทุกท่านรับชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2569 ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระบรมราโชวาทพระราชดำริและพระราชประสงค์ของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชทุกพระองค์เพื่อความผาสุกร่มเย็นของอาณาประชาราษฎร์และความเจริญรุ่งเรืองของราชอาณาจักรให้มีความมั่นคงและยั่งยืนสืบต่อไปพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งของพระมหากษัตริย์ไทยคือทรงปกป้องประเทศชาติให้พ้นจากการรุกรานของอริราชศัตรูซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความมั่นคงของแผ่นดินครอบคลุมทุกมิติทั้งการป้องกันอธิปไตยการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นให้เคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นเพื่อให้สังคมเกิดความสงบเรียบร้อยตลอดจนการเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นจอมทัพไทยทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของทหารทุกเหล่าทัพมีกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศสนองพระเดชพระคุณปกป้องอธิปไตยของชาติเตรียมสัญญานุภาพทั้งกำลังพลยุทโธปกรณ์และศักยภาพเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบทั้งในปัจจุบันและอนาคตตลอดจนยกระดับขีดความสามารถในการช่วยเหลือประชาชนพระราชกรณียกิจด้านการศาสนาพระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะและตั้งพระราชหฤทัยมั่นในการทรงเกื้อหนุนและทำรงไว้ซึ่งการสืบทอดพระพุทธศาสนาทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกและผู้ทรงทนุบำรุงทุกศาสนาในประเทศไทยมีศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาซิกรวมทั้งความเชื่ออื่นๆเช่นพิธีกรรมต่างๆที่ผสมผสานวัฒนธรรมดังเดิมเข้ากับวิถีชีวิตและการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มุ่งเน้นไปที่พลังเหนือธรรมชาติอาทิการบูชาองค์เทพเจ้าจีนต่างๆของชาวไทยเชื้อสายจีนที่บรรพบุรุษเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารและการบายสีสู่ขวัญเพื่อเสริมสิริมงคลที่ยังคงปฏิบัติในทุกภูมิภาคของประเทศไทยซึ่งพระองค์ทรงพระราชดำริว่าศาสนาและความเชื่อมีความสำคัญต่อชีวิตของผู้คนโดยเป็นที่พึ่งทางใจและเป็นบรรทัดฐานในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักว่าการศึกษาคือรากฐานสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตสร้างทักษะสำหรับการประกอบอาชีพและส่งเสริมการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนโดยทรงสนับสนุนการศึกษาแก่ประชาชนในทุกระดับตลอดจนผู้ได้โอกาสเพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง
ทรงให้ความสำคัญกับเยาวชนผ่านโครงการจิตอาสาพระราชทานและพระบรมราโชบายด้านการศึกษาทรงมุ่งเน้นการปลูกฝังระเบียบวินัยความเสียสละการมีคุณธรรมจริยธรรมรู้รักสามัคคีรวมถึงการสร้างทัศนคติที่ดีต่อชาติบ้านเมืองเพื่อให้คนรุ่นใหม่เติบโตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศพระราชกรณียกิจด้านการสาธารณสุขทรงพระราชดำริว่าการมีสุขภาพกายที่แข็งแรงและสุขภาพจิตที่ดีเป็นรากฐานในการใช้ชีวิตประจำวันของคนทุกคนทุกช่วงอายุทรงให้ความสำคัญการพัฒนาสุขภาพของประชาชนครอบคลุมการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการรักษาพยาบาลและการฟื้นฟูมีพระราชดำรัสให้เน้นการให้บริการที่เท่าเทียมและขับเคลื่อนระบบสาธารณสุขมูลฐานเพื่อกระจายบริการเชิงรุกสู่การสร้างสังคมที่มีสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืนการสร้างนิสัยในการดูแลสุขอนามัยของตนเองสามารถป้องกันและช่วยให้ทุกคนห่างไกลจากโรคร้ายๆและความเจ็บป่วยได้สามารถทำประโยชน์ด้านอื่นๆต่อไปได้อาทิพระราชทานพระราชทรัพย์แก่โรงพยาบาลวิทยาลัยแพทย์และสถานพยาบาลเพื่อจัดซื้อเครื่องมือครุภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์และอุปกรณ์สื่อสารแก่โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขน้ำพระราชหฤทัยยังแผ่ไปถึงผู้ต้องขังในเรือนจำทั่วประเทศด้วยแม้เป็นผู้ต้องขังแต่ต้องเข้าถึงบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขอย่างทั่วถึงตามหลักมนุษยธรรมอันเป็นการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่าให้มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีและแข็งแรงด้านการต่างประเทศได้เสด็จพระราชดำเนินไปเยือนมิตรประเทศต่างๆเช่นสหราชอาณาจักรราชอาณาจักรภูฏานสาธารณรัฐประชาชนจีนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวราชอาณาจักรสวีเดนและสาธารณรัฐฝรั่งเศสนอกจากเป็นการเจริญสัมพันธไมตรีให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นแล้วยังสนพระราชหฤทัยในการทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆอันจะเป็นประโยชน์ในการนำมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมนานาอารยประเทศพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติทั้งปวงเพื่อทำรงรักษาเอกราชอธิปไตยให้ชาติไทยดำรงคงอยู่อย่างยั่งยืนราชันของปวงประชาขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน You're now seeing the live picture coming from Sanam Luang ceremonial ground, the area of the central stage where the event will take place very soon, the candle lighting ceremony in celebration of the auspicious occasion of His Majesty the King's birthday anniversary, 28th of July 2026. This evening event is one of the ceremonies in celebrations of this auspicious occasion organized by the government in collaboration with the general public. Early this morning, there's a merit-making ceremony presided over by the Prime Minister and the Minister of Interior, Mr. Anutin Charnvirakul, who arrived at the ceremony pavilion at 7 a.m. The President of the Privy Council and his wife, members of the Privy Council and their wives, members of the Privy Council, the President of the Parliament, the President of the Supreme Court of Justice, the President of the independent organizations according to the Constitution, high-ranking officials of His Majesty the King's Royal Offices, Deputy Prime Ministers and their spouses, Secretary General to the Prime Minister, as well as Commanders-in-Chief of the Thai Armed Forces and their spouses attended the event. 10 honorific monks took their seats on the platform beside the principal Buddha image. The Prime Minister lighted candles and incense to pay respect to the true gems of Buddhism and also opened the flask containing flower offerings in front of the King's royal portrait to pay respect to His Majesty the King. The congregation of monks then chanted the Buddhist precept and the mantras, and there was the offering of alms to a number of monks participating in the event this morning.
จัด You can see here also similar events being conducted early this morning in Chiang Mai province in the north of the country on the upper left-hand side of the screen here. Khon Kaen in the northeast on the upper right-hand side. And here's the more in details of the Chiang Mai province in the north, where the merit-making ceremony took place early this morning, presided over by the governor of Chiang Mai province, Mr. Rattapon Naradison. He offered the arms to the monks on this auspicious occasion of the birthday anniversary of His Majesty the King. The governor was accompanied by the deputy governor and heads of government agencies, military officers and police officers. Here is a recording from Phra province, also in the central part, the upper central part of the country. The governor is Mr. Kietisak Trongsirit, who presided over the event at the Vajiraklaochaoyuhua Conference Hall in Pibun Songkram Rajapat University Thalekeo campus in Phra province. Here's another recording from this morning's event from Khon Kaen, which is in the northeast of the country. It was held at the Kan Mueang Hall on the first floor of the Khon Kaen Provincial Hall. Mr. Khachonkiet Raksa Panitmani, the governor of Khon Kaen province, together with the deputy governors, government officials, state enterprise personnel, members of the judiciary, military officers, police officers, leaders of local administrative organizations, and the people of Khon Kaen joined together for this event. Ubon Ratchathani province, also in the northeast of the country, the ceremony of offering of royal tributes, objects, and placing of the floral tribute arrangements will be taking place today. But early this morning, Mr. Narong Thepsena, governor of Ubon Ratchathani province, presided over the ceremony of offering the royal tribute objects and the offerings of arms to the monks. Surat Thani province in the south of the country. Here, the governor of Surat Thani province, Mr. Jumpot Wannachatsiri, governor of the province, presided over the Buddhist chanting ceremony and the merit-making arms offering in dedication to His Majesty the King on this auspicious occasion. Also in attendance were Mr. Bandan Sathirachawan, Mr. Witasak Jamrern Nusit, Mr. Klanarong Yuditham, and Mr. Jakrit Phang Cholajit. Now we move on to Songkhla province, which is also in the south of the country. In Songkhla province this morning, Mr. Ratthasat Chichu, governor of the province, presided over the Buddhist chanting ceremony and the merit-making arms offering in dedication as a royal merit-making on this occasion. Now we're back to the live picture at the central stage of the Sanam Luang ceremonial ground. Some more picture coming from the south of the country, from Phuket province. Mr. Chodnarin Kertsom is the governor of Phuket province, presided over the ceremonies this morning, together with Police Captain Khet Rat Chansin, deputy governor of Phuket province and acting advisor on security affairs, Ministry of the Interior, Mr. Suwit Pansangiem and Mr. Romdon Haji Awer, deputy governors of the province. Nakhon Si Thammarat, another province in the south of the country, with Mr. Somchai Leela Noi, governor of the province, presided over the ceremony of Buddhist chanting and the merit-making arms offering in dedication as a royal merit offering. There was also the interfaith religious ceremonies representing 3 religions held there too. Yala province in the southern part of the country, Mr. Amnat Chutong, deputy governor of the province, presided over the merit-making arms offering ceremony. Heads of government agencies, government officials, members of the judiciary, military officers, police officers, and members of the public jointly
participated in the merit-making alms offering of rice and dry food to 69 monks and novices. Chanthaburi province. In Chanthaburi province, which is the governor is Mr. Monsit Paisan Thanawat. He presided over the ceremony this morning too, and this was followed by Buddhist chanting ceremony, and thereafter the offering of food, monks' robes and Thai Dharma offerings were presented to monks in dedication to His Majesty. The event also included religious observances representing all faith. Kanchanaburi province in the west of the country, Miss Waritha Sungwan Semsi, governor of Kanchanaburi province, hosted the merit-making alms offering, interfaith religious ceremonies and oath-taking ceremony in honor of His Majesty the King. On this auspicious occasion, the governor presided over the Buddhist chanting ceremony. In attendance were Mrs. Wanwipa Piyamputra, Mr. Sithiwi Wanapruk, and Mr. Tharat Leung Saat, Deputy Governors of Kanchanaburi Province. Now we're back to Bangkok again. Soon the candle lighting ceremony will take place here. And there are two ceremonies going to be conducted this evening. One which has already started, the ceremony of the presentation of floral offerings to be placed on the tables in front of the royal portrait of His Majesty the King, and soon to be conducted the ceremony of the lighting of candles to humbly deliver messages of good wishes to His Majesty the King. This will be presided over by the Prime Minister and Minister of Interior, Mr. Anuthin Chanvirakul. So that will take place very soon. So for today, activities organized in celebration of this auspicious occasion include Buddhist prayer ceremonies and merit-making by offering alms to monks in dedication of royal merit, as you have just witnessed just now from various parts of the country. Interfaith religious ceremonies with participation by leaders of multiple faiths, including Buddhism, Islam, Christianity, Sikhism, and in some provinces, Brahmin Hinduism, offering prayers and blessings for His Majesty the King. Here's another event that was conducted this morning, the ceremony of pledging an oath to be good civil servants and the driving force of the nation. The event this morning conducted at Sanam Luang Ceremonial Ground was presided over by the Prime Minister, and similar event took place in all provinces of the country at the same time. As part of these celebrations marking the auspicious occasion of His Majesty the King's birthday anniversary, government officials throughout the country participated in this ceremony of pledging an oath to be good civil servants and a driving force of the nation. The proceedings generally included the paying respects before His Majesty's royal portrait, the ceremonial opening of the floral offering tray, and the lighting of incense and candles, the provincial governor delivering a formal report and seeking royal permission to commence the ceremony, the provincial governor leading government officials and state officers in reciting the oath. So these are the activities, the pledging of the oath to be good civil servants being conducted in various parts of the country. We just seen the picture from Chiang Mai, and now the picture from Phitsanulok early this morning from this pledging an oath ceremony. Through the oath, participants pledge to perform their duties with honesty and integrity, follow in His Majesty's royal footsteps, remain steadfast in addressing the problems facing the nation and its people, create lasting benefits for the country, dedicate themselves to serving the public and the nation, and conduct their lives in accordance with the moral principles of their respective religions, following the guidance of His Majesty's royal guidance. Here's a picture from this morning's event in Khon Kaen province in the northeast of the country, where the governor led the participants in pledging their oath to be good civil servants. This event have been conducted every year on this occasion. Ubon Ratchathani province in the northeast of the country, with the event taking place, presided over by Mr. Narong Thepsena, the governor of the province. This followed the royal merit-making ceremony
This was held at the conference hall of the Ubon Ratchathani Provincial Hall. Here's Surat Thani in the south of the country. The pledging of the oath activity was conducted there too. This was held in honor of His Majesty the King and in dedication to His Majesty on this auspicious occasion, while expressing loyalty and profound gratitude for His Majesty's boundless benevolence. Songkhla province in the south. The governor of Songkhla, as president of the ceremony, paid homage by opening the ceremonial floral cone arrangement before the royal portrait of His Majesty. Thereafter, the governor of Songkhla province, together with the president of the Songkhla Provincial Red Cross chapter, and also deputy governors and all the high-ranking officials, joined together in taking the oath. This is the Phuket province in the south of the country too. Mr. Chod Narin Kert Som, the governor of Phuket province, presided over the ceremony together with deputy governors, as well as civil servants, members of the judiciary, public prosecutors, military officers, police officers, educational institution administrators, and executives of local administrative organizations. Nakhon Si Thammarat, also in the south of the country, with the oath-taking ceremony being conducted there, organized by the province to commemorate and dedicate their pledge to His Majesty the Kings as a mark of their loyalty. Yala province in the southern part of the country, with Deputy Governor of Yala province, Mr. Amnat Chutong, presiding over the event. Early on, at the office of the Yala Provincial Islamic Committee, Mr. Muhammad Santipimuk, Deputy Governor of Yala Province, presided over the Dua prayer ceremony in dedication to His Majesty the King. Chanthaburi Province in the east of the country, with Mr. Munsit Paisan Thanawat, Governor of Chanthaburi Province, presided over the ceremony. The oath-taking ceremony for government officials to become good public servants and the strength of the nation on this occasion were conducted at the commemorative hall in honor of King Taksin, the great Mueang Chanthaburi district. Here's Kanchanaburi province in the west of the country, with the governor of Kanchanaburi province, Ms. Waritha Sungon Sermsi, presided over the event. She led the heads of government agencies, members of the judiciary, military officers, police officers, and executives of local administrative organizations in taking the oath to become good public servants and the strength of the nation. So for the event this evening, early on we have the ceremony of offering royal tribute objects and placing floral tribute arrangements on the table in front of the royal portrait of His Majesty the King. This is part of the celebrations marking this auspicious occasion, and similar events were conducted throughout the country. And these are the picture recorded earlier. So each delegation proceeded in order to pay their respects before His Majesty's royal portrait, humbly present the royal tribute objects, placing the silver and gold floral tribute arrangements before the royal portrait, and offering their loyal birthday blessings to His Majesty. The ceremony served as a formal expression of loyalty, gratitude, and dedication on behalf of the participating organizations and the people they represent. The royal portrait serves as the ceremonial focal point, before which participants respectfully present their offerings and convey their loyal good wishes. The gold and silver floral tribute arrangements, known as Pan Pum Thong and Pan Pum Ngen, are ceremonial floral displays prepared specifically for royal occasions. Rather than being ordinary flower bouquets,
They are symbolic offerings presented as an expression of the highest respect, unwavering loyalty, gratitude for His Majesty's royal benevolence, and heartfelt birthday blessings on the auspicious occasion of His Majesty's birthday anniversary. So you can see here the picture of the ceremony of offering royal tribute objects and placing the floral tribute arrangements on the tables in front of royal portraits of His Majesty the King. The paired presentation of gold and silver floral arrangements reflects the dignity and solemnity of the occasion and is an established ceremonial practice at royal functions. Their purpose is symbolic rather than decorative, representing the participants' sincere homage and loyal devotion to the monarch. In Thai royal ceremonial tradition, gold and silver are the two ceremonial colors traditionally used for panpum, or the floral tribute arrangements presented before the monarch or members of the royal family. Gold symbolizes honor and dignity, the highest esteem, prosperity and auspiciousness, and the supreme status of the monarchy. Silver symbolizes purity and sincerity, loyalty and faithful devotion, humility and respect, and solemnity appropriate to royal ceremonies. Here's a picture from Ubon Ratchathani province in the northeast of the country with the conducting of the ceremony of offering royal tribute objects and placing floral tribute arrangements on the table in front of the royal portrait. And these took place during these early on this evening. The gold and silver floral tribute arrangements are traditional ceremonial offerings used in Thai royal ceremonies. So, as I mentioned, gold represents honor, dignity, and auspiciousness, while silver represents purity, sincerity, and respectful devotion. Presented together before His Majesty's royal portrait, they symbolize the participants' highest respect, unwavering loyalty, and heartfelt birthday blessings. Ubon Ratchathani province in the northeast of the country. Mr. Narung Thep Sena is the governor of the Ubon Ratchathani province, and participating in the floral tribute placement ceremony were representatives of many agencies and delegations. And here Surat Thani in the south of the country, we have the recording of the same event being conducted there. The agencies and delegations placing floral tributes at Surat Thani province included the governor of Surat Thani province, the chief judge of Region 8, the commander of the 45th Military Circle, the commander of Surat Thani Provincial Police, the president of the Thai Red Cross Society, Surat Thani Provincial Chapter, the director of the Regional Public Relations Office 5, Public Relations Department, the president of the Surat Thani Provincial Administrative Organization, and the mayor of Surat Thani City Municipality. Here's Chanthaburi province in the east of the country with Mr. Monsit Paisan Thanawat, the governor of Chanthaburi province, presided over the ceremony of the placement of the floral offerings in front of the royal portrait. This took place early this evening, and the venue for this evening, the candle lighting ceremony, is here at the building constructed in honor of King Taksin the Great. The order of the floral tribute placement by senior officials included Chanthaburi Provincial Court, members of the Chanthaburi Juvenile and Family Court, members of the Chanthaburi and Drat Border Defense Commander. Now we're back to the recording early on this evening at the Sanam Luang ceremonial ground with the placement of the floral offerings on the table in front of the royal portrait. This started at around 5:30 p.m. and the offering comprised silver and gold floral presentations. On the table nearby are also the incense sticks and candles offerings.
So gold and silver items such as these are regarded as auspicious and appropriate for the celebrative occasions befitting the status of His Majesty the King. And the golden and silver floral offerings placed in containers can be regarded as representing freshness and auspiciousness and symbolically serving as a way to pay respect to the monarch whose kindness and devotion to his subjects have been deeply appreciated by all Thais. The distinguished representatives of various authorities and organizations bringing forward their offerings include permanent secretaries or high-ranking officials of equivalent status of all 19 ministries, namely the permanent secretaries of the Office of the Prime Minister, the Ministry of Finance, the Ministry of Foreign Affairs, the Ministry of Tourism and Sports, the Ministry of Social Development and Human Security, the Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation, the Ministry of Agriculture and Cooperatives, the Ministry of Transport, the Ministry of Digital Economy and Society, the Ministry of Natural Resources and Environment, the Ministry of Energy, the Ministry of Commerce, the Ministry of Interior, the Ministry of Justice, the Ministry of Labor, the Ministry of Culture, the Ministry of Education, the Ministry of Public Health, and the Ministry of Industry. Also, Permanent Secretary of the Bangkok Metropolitan Administration and the Cabinet Secretariat, as well as heads of government offices under the Office of the Prime Minister, joined together. นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการเพื่อความผาสุกของประสบนิกรและอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจสำคัญคือพระราชกรณียกิจด้านการต่างประเทศทั้งส่งออกรับพระประมุขแห่งรัฐที่เสด็จพระราชดำเนินและเดินทางมาเยือนประเทศไทยโดยล่าสุดทรงรับเจ้าหญิงแอนพระราชกุมารีแห่งสหราชอาณาจักรพระกนิษฐาในสมเด็จพระเจ้าชาวที่3แห่งสหราชอาณาจักรและพลเรือโทเซอร์ทิโมธีลอเรนซ์พระสวามีนอกจากนี้ยังพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้แทนจากนานาประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตลอดจนการเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนต่างประเทศเป็นการทำรงรักษาความสัมพันธ์อันดีและส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประชาคมโลกเริ่มจากการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศในฐานะพระราชอคันตุกะโดยได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือระหว่างวันที่ 4-6 พฤษภาคม 2566 ตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระเจ้าชาวที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรเพื่อส่งร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาวที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักรและสมเด็จพระราชินีคามิล่าหรือการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรสวีเดนระหว่างวันที่ 29 เมษายน ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2569 ตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่ 16 กุสตาฟแห่งสวีเดนเพื่อส่งร่วมงานพระราชพิธีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ 80 พรรษาสะท้อนถึงพระราชไมตรีระหว่างสองพระราชวงศ์ที่มีต่อกันมาอย่างยาวนานการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการหรือ State Visit ตามคำทูลเชิญของพระประมุขและประมุขแห่งรัฐซึ่งเป็นการเยือนในระดับสูงสุดระหว่างประมุขของรัฐล้วนแล้วแต่เป็นการเจริญพระราชไมตรีเพื่อสืบสานมิตรภาพและกระชับความสัมพันธ์ที่มีต่อกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนำไปสู่ความร่วมมือในด้านต่างๆระหว่างประเทศไทยกับนานามิตรประเทศทุก
ครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินล้วนก่อเกิดภาพแห่งความประทับใจที่จารึกความสัมพันธ์และสะท้อนถึงมิตรภาพที่มีต่อกันไม่ว่าจะเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานดินแดนแห่งมังกรสายฟ้าซึ่งทรงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกและสมเด็จพระราชินีเจ็ดซุนเพมาวังชุกการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนหนึ่งในมิตรประเทศที่มีความใกล้ชิดและมีความผูกพันทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมมายาวนานดังคำกล่าวที่ว่าจีนไทยมิใช่อื่นไกลพี่น้องกันซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนในโอกาสครบ50 ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตและเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนของพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกนับแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศเพื่อสืบสานพระราชมัยตรีที่มีมาอย่างต่อเนื่องก่อให้เกิดความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจการลงทุนการศึกษาวิทยาศาสตร์และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ที่ช่วยยกระดับการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศรวมถึงเชื่อมต่อเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจในภูมิภาคอินโดจีนเมื่อปลายเดือนธันวาคม 2568หรือการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในวาระครบ75 ปีแห่งความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาวซึ่งเป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดเป็นมิตรประเทศที่มีความคล้ายคลึงกันทั้งด้านภาษาวัฒนธรรมและมีพุทธศาสนาเป็นสิ่งยึดโยงจิตใจสะท้อนให้เห็นถึงสายสัมพันธ์ของประชาชนที่มีแม่น้ำโขงเป็นเสมือนสายใยที่เชื่อมโยงกันอย่างแน่นแฟ้นเป็นการสืบสานสายสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่มีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและวิถีชีวิตผูกพันกันมายาวนานและล่าสุดการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคม 2569 ในโอกาสครบ 340 ปีการติดต่อสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสและในโอกาสครบ 170 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตนับเป็นหนึ่งในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เก่าแก่ที่สุดของไทยกับชาติตะวันตกมีประวัติยาวนานกว่า340 ปีนับแต่สมัยสมเด็จพระนารายมหาราชและเป็นการตามรอยเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการสืบสานพระราชมัยตรีที่มีมาอย่างยาวนานหากยังเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศสสู่หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ผ่านความร่วมมือในทุกมิติเพื่อประโยชน์ร่วมกันของประชาชนทั้งสองประเทศในอนาคตทุกรอยพระบาทยาตราก่อให้เกิดความเชื่อมโยงผูกพันกระชับความสัมพันธ์และมิตรไมตรีที่มีต่อกันให้แน่นแฟ้นเป็นดังพระราชมัยตรีแผ่ไกลสู่สากลโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานสายน้ำแห่งพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำพระราชหฤทัยและพระเมตตาที่ทรงมีต่อประชาชนในผืนแผ่นดินไทย
โดยมีพระราชประสงค์ให้หน่วยงานต่างๆร่วมกันบูรณาการด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงริเริ่มขึ้นเพื่อแก้ปัญหาความแห้งแล้งอุทกภัยและคุณภาพน้ำทรงเน้นการจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนเพื่อประโยชน์ในการอุปโภคบริโภคการเกษตรการรักษาสิ่งแวดล้อมและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในภูมิภาคต่างๆไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพิ่มเติมอีกเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนอกจากนั้นทรงพระราชดำริว่าสายน้ำตามธรรมชาติลำธารแม่น้ำและคลองล้วนให้ความร่มเย็นแก่ทุกสรรพชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศโดยเฉพาะคลองสำคัญในประวัติศาสตร์เช่นคลองเปรมประชากรที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสให้ขุดขึ้นเมื่อปี 2413 เพื่อเป็นคลองลัดเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยาย่นเวลาการเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานครกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเริ่มจากหน้าวัดสมนัตวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายถึงอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีระยะทางกว่า 50 กิโลเมตรเมื่อประชากรหนาแน่นขึ้นทำให้คลองเปรมประชากรประสบปัญหาต่างๆทั้งน้ำเน่าเสียขยะมูลฝอยผักตบชวาและวัชพืชกีดขวางทางระบายน้ำรวมถึงการบุกรุกพื้นที่ปลูกสร้างบ้านอาศัยโดยเฉพาะย่านหลักสี่ดอนเมืองรังสิตและปทุมธานีมีชุมชนกว่า 38 ชุมชนมากกว่า 6,000 ครอบครัวทำให้คลองคับแคบและตื้นเขินส่งผลกระทบต่อการระบายน้ำส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและสุขอนามัยชุมชนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยคุณภาพชีวิตของประชาชนจากปัญหาดังกล่าวจึงพระราชทานพระบรมราโชบายในการพัฒนาคลองเปรมประชากรให้กลับคืนสู่คลองสวยน้ำใสเป็นสายน้ำที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อสังคมอย่างยั่งยืนสืบไปโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรทั้งระบบตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายน 2560 ซึ่งมีการเก็บขยะสร้างเขื่อนระบายน้ำขุดลอกคลองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมบำบัดน้ำเสียจัดระเบียบชุมชนปรับปรุงภูมิทัศน์และจัดวางผังที่อยู่อาศัยของประชาชนริมสองฝั่งคลองโดยจัดทำโครงการบ้านมั่นคงของคนคลองเปรมประชากรพร้อมสร้างระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานเช่นถนนน้ำประปาและระบบระบายน้ำทั้งมีการพัฒนาอาชีพเพื่อให้มีงานทำมีรายได้ที่มั่นคงจัดสรรพื้นที่จำนวน10 ไร่ซึ่งเดิมเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่ามาจัดสร้างสวนสาธารณะเปรมประชาวนารักษ์เพิ่มพื้นที่สีเขียวปลูกพันไม้หลากหลายชนิดจัดทำลานกีฬาสันทนาการและจัดสร้างอาคารนิทรรศการชลวิถีธีรพัฒน์รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริตามพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการพัฒนาแหล่งน้ำทั่วประเทศเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรเป็นโครงการนำร่องในการพัฒนาและฟื้นฟูสายน้ำให้กลับมาสะอาดสวยงามพร้อมทั้งสร้างประโยชน์แก่ชุมชนอย่างยั่งยืนประชาชนมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความสามัคคีเป็นสังคมที่น่าอยู่เข้มแข็งและปลอดภัยตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
You're watching the live telecast of the candle lighting ceremony in celebration of the auspicious occasion of His Majesty the King's birthday anniversary, 28th of July 2026. The candle lighting ceremony to offer birthday blessings is one of the principal ceremonial observances held on the occasion of a royal birthday anniversary in Thailand. During the ceremony, the presiding official lights a ceremonial candle, after which participants light their own candles and collectively offer birthday blessings to His Majesty the King or Her Majesty the Queen or members of the royal family. This is typically followed by the singing of the royal anthem and the proclamation of Long Live His Majesty, reaffirming the participants' loyalty and devotion. The ceremony carries several symbolic meanings. Light symbolizes hope, wisdom, virtue, and the enduring guidance provided by the monarchy. The shared candlelight represents the unity of the Thai people who gather with one heart and one purpose to honor His Majesty. The act of offering birthday blessings expresses loyalty, profound gratitude for His Majesty's royal benevolence, and sincere wishes for His Majesty's continued good health, happiness, and longevity. The collective participation of representatives from government agencies, the judiciary, the armed forces, educational institutions, religious organizations, the private sector, and the public reflects the unity of the nation in paying tribute to the monarch. So the candle lighting ceremony to offer birthday blessings is a solemn royal observance in which participants light candles as a symbolic expression of loyalty, gratitude, and heartfelt good wishes for His Majesty the King. The shared candle light represents unity, hope, and the enduring bond between the Thai people and the monarchy. So, in a moment, the Prime Minister and Minister of Interior, Mr. Anutin Chanvirakul, will arrive at this venue. The band will then play the auspicious anthem. The Prime Minister and his wife will take their positions on the main stage. The Prime Minister, the President of Parliament, Mr. Sopon Saram, and the President of the Supreme Court of Justice, Mr. Adisak Tantiwong, will pay salutation in front of the royal portrait of His Majesty the King and will lay the gold and silver ceremonial offerings on the table in front of the royal portrait as a mark of deep respect on this auspicious occasion. The Prime Minister will then offer incense and candles by opening the flower cone arrangement containing incense and candles in front of the royal portrait. The Prime Minister will then give salutation and will light up the highly auspicious ceremonial candle situated on the main stage. The Prime Minister will then recite the message of loyal homage as a tribute to His Majesty the King for his complete dedication for the well-being and benefits of all Thai subjects. He will then lead all of the participants in humbly offering good wishes and blessings to His Majesty on behalf of the Thai people for his good health and longevity. The band will then play the royal anthem. The Prime Minister and senior officials will then turn to face the assembly and receive their lighted candles from officials. Distinguished participants and citizens of all walks of life will then light their candles and participate in singing Sadudi Jom Racha song in praise of their Majesties the King and Queen. The Prime Minister will then lead the participants in singing the song. This is the eulogy to the monarch. People throughout the kingdom and people who are watching this live telecast will join together in the candle lighting ceremony and singing the Sadudi Jom Racha song. As for the song Sadudi Jom Racha in praise of the King of Kings, the government designated the Ministry of Culture to create a song to be used in various auspicious occasions as a tribute to His Majesty the King. A committee was set up comprising executives of the ministry, the national artists, song composers and musicians, as well as representatives of associations and foundations that are experts in the fields of song composition,
music arrangement, and singing. Now we're going to have a look at the performance, the dance performance, as a birthday wishes by people of Chiang Mai province. The performance being conducted on the stage in the north of the country, Chiang Mai province. You can see it happening right now. สวยงามทั้งสถานที่เพียบพร้อมทั้งผู้ที่เข้าร่วมในการเข้าร่วมพิธีนะครับสำหรับบรรยากาศ Now
We're now back to the live picture from Sanam Luang ceremonial grounds, central stage, in preparation for the candle lighting ceremony to be held very soon, presided over by the Prime Minister and Minister of Interior, Mr. Anuchin Chanvirakul. The Prime Minister will be accompanied on the stage by Mr. Sopon Saram, the President of Parliament, and Mr. Adisak Tantiwong, the President of the Supreme Court of Justice. The Prime Minister has now arrived at the venue, and soon he will ascend the main stage. Once in his position, he will pay salutation in front of the royal portrait of His Majesty the King and will lay the gold and silver ceremonial offerings on the table in front of the royal portrait as a mark of deep respect on this auspicious occasion of His Majesty's birthday anniversary. He will open the flower cone arrangement containing incense and candles in front of the royal portrait and will give salutation. He will then light up the highly auspicious ceremonial candle situated on the main stage to mark the commencement of the ceremony. Mr. Anuchin Chanvirakul will then recite the message of loyal homage as a tribute to His Majesty the King for his complete dedication for the well-being and benefits of all Thai subjects, and will lead all the participants in humbly offering well wishes and blessings to His Majesty the King on behalf of the Thai people for his good health and longevity. The band will then play the royal anthem, and following that, the Prime Minister and the senior officials will then turn to face the Assembly, and they will receive their lighted candles from officials. The participants and citizens of all walks of life will then light their candles and participate in singing the song called Sadudi Jom Racha in praise of Their Majesties, the King and Queen. As I mentioned early on about the song Sadudi Jom Racha in praise of the King of Kings, the chairman of the committee that was set up to produce the song was Mr. Nakorn Thanomsap, national artist in the field of international music performance arts. The committee chose one of two entrants to be the song for such auspicious occasions and presented to the cabinet for approval on the 3rd of July 2018. The song is called Sadudi Jom Racha, lyric by Mr. Vichian Tanti Pimonpan and melody by Mr. Virat Yuthawon, national artist. The cabinet gave its approval for two songs to be the important songs of the kingdom, namely Sadudi Jom Racha, the song to be used as tribute to His Majesty the King and Her Majesty the Queen, and Sadudi Phra Thai, the song to be used as tribute to Her Majesty Queen Sirikit, the Queen Mother. So early on, we have seen the ceremony of the placement of floral arrangements on the table in front of the royal portrait, with high-ranking officials taking part in the ceremony, including President of the National Assembly, President of the Supreme Court of Justice, President of the Senate, President of the Constitutional Court, President of the Supreme Administrative Court, Chairman of the Election Commission, the Ombudsman, Chairman of the National Anti-Corruption Commission, or NACC, Chairman of the State Audit Commission, Chairperson of the National Human Rights Commission of Thailand, Attorney Generals and the Secretary General to the Prime Minister, Governor of Bangkok, Permanent Secretary for Defense, Chief of Defense Forces, Commander-in-Chief of the Royal Thai Army, Royal Thai Navy and Royal Thai Air Force, Commissioner General of the Royal Thai Police, Chairman of the National Broadcasting and Telecommunications Commission, Secretary General of the Anti-Money Laundering Board,
Chairman of the National Anti-Corruption Commission, as well as Secretary Generals of many organizations, including the House of Representatives, the Senate, the Office of the Constitutional Court, the Office of the Courts of Justice, the Office of the Administrative Courts, the Election Commission, the Office of the Ombudsman, the National Anti-Corruption Commission, the National Human Rights Commission of Thailand, to name but a few. Early on during the documentary that we have just shown you, we have seen that Their Majesties the King and Queen received Her Royal Highness Princess Anne, the Princess Royal, and Vice Admiral Sir Timothy Lawrence at Amphorn Sathan Residential Hall, Dusit Palace, during their official visit to Thailand from the 15th to the 18th of July 2026. And this was the first royal audience of Princess Anne's first visit to the Kingdom of Thailand in nearly 40 years. And on that day, the 17th of July, Princess Anne was received by Her Royal Highness Princess Maha Vajiralongkorn at Vajiralongkorn University before presiding over the Women in STEM Thailand-UK Partnership 2026. His Majesty the King and Her Majesty the Queen also paid a state visit to the French Republic from the 28th of June to the 2nd of July of this year at the invitation of Mr. Emmanuel Macron, President of the French Republic. And this visit constituted the third occasion in the history on which a reigning Thai monarch paid a state visit to the French Republic. The first was made by King Vajiralongkorn or Rama V in 1897, and the second by King Bhumibol Adulyadej the Great or King Rama IX in 1960. And this third state visit was especially significant as it took place 340 years after the first contact between Thailand and France made in 1685 and marked at the same time the 170th anniversary of the establishment of Thailand-France diplomatic relations in 1856. So this state visit served to strengthen and build on the enduring, steadfast relationship between the two countries. The Bureau of the Royal Household invited members of the public to sign their names, expressing their best wishes to His Majesty the King online on this auspicious occasion of His Majesty's 74th birthday anniversary this year. The online well-wishing platform is available at the website wellwishes.royaloffice.th from the 26th to the 30th of July 2026. His Majesty was born in Bangkok on the 28th of July 1952. His Majesty was the only son, the second of 4 children, of His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great, or Rama IX, and Her Majesty Queen Sirikit the Queen Mother. His Majesty the King ascended the throne as King Rama X of the Royal House of Chakri, succeeding the late King Rama IX, who passed away on the 13th of October 2016. During the royal coronation ceremony of King Rama X in the Grand Palace, the King presented the first royal command: "We shall treasure, preserve, and build on our heritage, and shall reign in righteousness for the great enduring good of the people." Since the start of his reign, His Majesty has carried forward his leadership as the pillar of the Thai nation for the happiness of the people, following the footsteps of his royal parents in easing the people's problems and improving their well-being. His Majesty recognizes the importance of restoring ancient canals that were once degraded and encroached upon, such as the canals around the Ratanakosin Island in Bangkok's Old City, Klong Padung Krung Kasem, and Klong Prem Prachakon. These canals have been transformed from polluted ditches into clean, vibrant public spaces, pedestrian walkways, and eco-friendly transport routes.
In honor of His Majesty the King, on the occasion of his birthday this year, the public and private sectors are organizing jointly the event River of Life, Preserving Ratanakosin Heritage under Royal Benevolence, scheduled for the 24th to the 31st of July. At the Mahakan Fort Park on Mahachai Road in Phra Nakhon District, Bangkok. The event features many cultural activities such as music performances, cultural shows, and street art. Members of the public have been encouraged to unite their hearts as one and show their loyalty and gratitude to His Majesty the King on this special occasion. And there was a message from the U.S. Ambassador to Thailand, Sean K. O'Neill, on the occasion of His Majesty the King's 74th birthday anniversary. It said that on the occasion of the 74th birthday of His Majesty King Maha Vajiralongkorn, Phra Vajiraklaochaoyuhua, the United States mission to the Kingdom of Thailand extends our warmest congratulations. The alliance and friendship between the United States and Thailand is built on a shared commitment to security, prosperity, and freedom. We look forward to deepening these bonds to benefit Thais and Americans today and for many generations to come. We wish His Majesty, the royal family, and the Thai people good health and happiness. The Prime Minister and his wife have now arrived at the venue, and they're now ascending the central stage, taking up their positions. The Prime Minister and Minister of Interior, Mr. Anutin Chanvirakul, are flanked by the President of Parliament, Mr. Sopon Saram, and the President of the Supreme Court of Justice, Mr. Adisak Tantiwong. The candle lighting ceremony will commence very soon. So besides the Buddhist prayer ceremonies and merit making by offering alms to monks in the dedication of royal merit, we also witnessed today the interfaith religious ceremonies with participation by leaders of multiple faiths, including Buddhism, Islam, Christianity, Sikhism, and in some provinces, Brahmin Hinduism, offering prayers and blessings for His Majesty. There were also presentations of monastic requisites, including robes and Thai religious offerings to monks. The ceremonies of allegiance, during which government officials pledge to serve as good civil servants and a driving force to the nation. And also the ceremony that you are seeing now, the ceremonies of offering royal tribute objects and placing silver and gold floral tribute arrangements before His Majesty's portrait. And soon the candle lighting ceremonies to offer birthday blessings and express loyal good wishes to His Majesty, followed by singing of the royal anthem and Sadudi Jom Racha song at the conclusion of ceremonial proceedings. The Prime Minister is now approaching the table where the offerings are placed. These contain the incense and candles arranged within the floral cone arrangement. The Prime Minister opened the floral cone arrangement.
and give salutation in front of the royal portrait. He's been invited to light the highly auspicious ceremonial candle situated on the main stage. This marks the commencement of the candle lighting ceremony. Similar activities are being conducted in all provinces of the country, presided over by the governor of the provinces or the deputy governors. ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2569 ข้าพระพุทธเจ้านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีในนามคณะรัฐมนตรีข้าราชการและประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าทั้งที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้และที่อยู่ในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศมีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มาพร้อมกันถวายพระพรชัยมงคลแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะและพระราชปฏิฐานอันแน่วแน่ในการอภิบาลบำรุงอาณาประชาราษฎร์ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศพระราชดำริและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งปวงล้วนมันเกิดคุณูปการอันไพศาลเกื้อกูลให้แผ่นดินไทยสมบูรณ์พูนสุขเจริญรุ่งเรืองวัฒนาและอาณาประชาราษฎร์ดำรงอยู่ด้วยความผาสุกร่มเย็นด้วยพระปรีชาสามารถและสายพระเนตรอันกว้างไกลทรงสร้างความเจริญวัฒนาในทุกมิติทรงเกื้อหนุนในทุกสรรพกิจให้ดำเนินควบคู่กับการพิทักษ์รักษามรดกของชาติและทรัพยากรของแผ่นดินเพื่อให้ราชอาณาจักรไทยดำเนินก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงทันต่อความผันแปรของโลกยุคใหม่ทำรงไว้ซึ่งดุลยภาพของความเจริญก้าวหน้าและความยั่งยืนของชาติบ้านเมืองคราใดที่ราษฎรประสบเหตุเพศภัยหรือความทุกข์ยากด้วยประการใดเมื่อนั้นพระมหากรุณาธิคุณก็แผ่ไปถึงโดยพลันทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือตลอดจนทรงรับผู้ประสบภัยต่างๆไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์เพื่อบรรเทาทุกข์และให้ราษฎรได้มีความหวังมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปพระมหากรุณาธิคุณและพระบารมีที่แผ่ไพศาลปกเกล้าปกกระหม่อมทั่วทุกถิ่นฐานดุจดั่งแสงประทีปที่สว่างไสวในค่ำคืนนี้ยังความร่มเย็นเป็นสุขและความอุ่นใจให้บังเกิดแก่ปวงชนชาวไทยโดยทั่วหน้าก่อเกิดเป็นพลังแห่งความจงรักภักดีที่จักน้อมนำประสบนิกรทั้งปวงให้พร้อมใจกันสืบสารพระราชปณิธานและทำรงรักษาความวัฒนาสถาพรแห่งชาติบ้านเมืองให้ยั่งยืนสืบไปในโอกาสอันเป็นสุภมงคลยิ่งนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลขอพระอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโปรดอภิบาลบันดาลดลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงเจริญพร้อมด้วยจตุรพิธพรพิพัฒน์สวัสดิ์มงคลมีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใดขอจงสฤทธิ์ดั่งพระราชหฤทัยปรารถนาพระบรมเดชานุภาพและพระบารมีเกลือไกรแผ่ไพศาลสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประสบนิกรชาวไทยตราบนิรันดร์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้าวิหาร
เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติกลับหลังหันค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ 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 You've been watching the live telecast by the Television Pool Thailand of the ceremonies of presentation of offerings in front of His Majesty the King's royal portrait as a mark of deep respect and loyalty. The ceremony to light candles and humbly offer good wishes to His Majesty the King, and the ceremony to present citation as a tribute to the King, participated by people of all walks of life. On behalf of the Television of Thailand, I would like to thank all viewers of this live telecast and hope that you will join our live telecast again tomorrow for the grand reception in celebration of this auspicious occasion of His Majesty the King's birthday anniversary to be held at the Government House. Your narrator, the live telecast tomorrow will begin at 6:50 p.m. Thai time. Your narrator has been Captain Dr. Yungyut Mayalab from Bangkok. Goodbye. สวัสดีครับ